akan menyambung dengan pengajian kitab yang telah kita mulakan sejak pada beberapa bulan yang lalu. Sebagaimana dengan pendahuluan yang telah dimulakan pada pertemuan kita dahulu, kita mulakan dengan kumpulan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tentu saat ketika dengan kita mendengar sebutan sahabat yang ketiga daripada kumpulan al-Asy'ariyah al-Mubasysyirin bil Jannah, 10 orang sahabat yang telah mendapatkan jaminan syurga daripada Rasulullah. Dan juga saat ketika dengan kita mengenal salah satu daripada 4 khulafaur rasyidun al-mahdiyun, Sayyiduna Dzan-Nurain Utsman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kita akan mengenal sikap baginda Nabi yang tidak pernah Nabi kita lakukan kepada para sahabat-sahabat Nabi kita lainnya. Sifat sopan santun yang memang agak ketara dan merupakan suatu keadaan yang berbeda daripada sikap sopan santun baginda dengan para sahabat-sahabat Nabi kita lainnya. Yang walaupun kesopan santunan daripada baginda, haya'uhu, karamuhu, hilmuhu, azamatu sallallahu alaihi wasallam, itu dengan baginda tidak pernah membeda-bedakan antara satu dengan yang lain. Tinggi, rendah, besar, kecil, tua, muda, laki, perempuan, semuanya akan mendapatkan perhatian yang sama dan juga mendapatkan bimbingan yang sama, akan mendapatkan jawaban, keterangan dan ulasan yang sama daripada baginda, yang sehingga dengan kita dapat mengamal. Inilah diantara daripada faktor keberhasilan daripada baginda. Inilah diantara daripada faktor luahan mahabbah tersemat dan terhati di dalam hati para sahabat, sebab dengan mereka berhadapan dengan insan, berkumpul dan bersama dengan seorang manusia yang memang tidak ada tandingannya daripada aspek daripada sudut manapun. Yang terbaiklah baginda Sayyidina Rasulullah SAW dengan segala-galanya. Tapi secara khusus saat ketika Nabi kita dengan Sayyidina Utsman, Nabi kita lebih santun, Nabi kita lebih sopan, Nabi kita lebih hormat, Nabi kita lebih ta'zim. Ini diantara daripada kekurangan yang tidak ada atau yang tidak melengkapi kesempurnaan atau kelebihan yang ada dengan diri kita sekarang, yang kadang-kadang baru saja mungkin dengan tetannya, mungkin baru saja dengan jawatannya, mungkin saja baru dengan kedudukannya, mungkin baru saja dengan keilmuannya, mungkin baru saja dengan anugerah yang diperolehinya, sehingga kelebihan yang diperolehinya tadi itu membuat sikap kita sudah berbeda, membuat sifat santun, sopan santun kita sudah mulai pudar dan lenyap. Sementara dengan baginda tidak seperti itu. Yang walaupun dengan Sayyidina Rasulullah SAW memiliki segala sifat kesempurnaan, zuhud, wara, ilmu, takwa, ibadah, tabah, sabar, ma'rifah, sebutkan saja kelebihan yang seperti apa bentuknya, kemuliaan yang seperti apa sifatnya, lengkap, komplit, cukup terkumpul dalam hidup baginda Nabi. Apa yang nak kita katakan kepada seorang insan yang telah menyabdakan atau yang telah memperkenalkan kepada kita tentang hakikat kehidupan dan juga dengan akhlak daripada beliau. Qala adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, aku telah dididik oleh Allah Jalla wa'ala sehingga dengan aku mendapatkan pendidikan yang sempurna, akhlak yang sempurna. Karena khuluquhul Quran, akhlak bagi Nabi itu adalah Al-Quran. Jadi dengan kita baca lantunan daripada ayat-ayat suci Al-Quranul Karim, berapa dengan akhlak karimahnya, berapa dengan sikap mulianya, berapa dengan perintahnya, berapa juga dengan larangannya, berapa dengan ibar, berapa dengan hukum, berapa dengan ketetapan, dan juga dengan hal-hal lainnya yang lengkap komplit terkandung di dalam Al-Quranul Karim. Satu persatu itu ada dalam kehidupan baginda Nabi SAW dengan maqam yang tinggi. Wa rafa'na laka dzikrak. Ulama mengatakan makna daripada rafa'na, kami telah mengangkat
telah mengangkat zikrak, sebutanmu. Makna daripada ayat tersebut, hina ma yuzkarullah yuzkaru ma'ahu. Saat ketika nama Allah disebut, nama baginda pun juga akan disebut bersamanya. Asyhadu an la ilaha illallah, berikutnya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, berikutnya Muhammadur Rasulullah. Begitulah seterusnya. Tapi ternyata dengan kemuliaan yang mulia, dengan kelebihan yang lebih, dengan kedudukan yang tinggi, dan juga dengan jabatan, dan juga dengan pangkat, dengan makanan, dengan manzilah yang memang tidak ada tandingannya sebagai sahibur risalati wan nubuwah. Tapi ketawadhuan daripada baginda Nabi pun juga tidak ada yang menandinginya. Sehingga macam mana hati umat kita akan terbuka, macam mana dengan mereka tidak akan menyematkan rasa mahabbah dan cinta kepada Sayyidina Rasulullah SAW yang dahulunya dengan aku mungkin sudah menghayalkan untuk berjumpa seorang pemimpin sejak bertahun-tahun yang lalu, sampai pada detik sekarang masih belum berkesempatan, masih dianggap tidak layak, masih dianggap masih belum memenuhi persyaratannya. Yang dahulunya dengan aku, jangankan untuk kita bertemu, jangankan untuk aku berjumpa dengan seorang pemimpin negara atau juga dengan hakimul ummah, untuk berjumpa dengan ketua pengarahku saja kadang-kadang memerlukan waktu yang panjang. Sementara ternyata dengan aku sekarang ini berjumpa dengan insan yang paling mulia di sisi Allah Jalla wa'ala, bila-bila saja, kapan-kapan saja. Ternyata kemiskinanku, ternyata kefakiranku, ternyata kehinaanku, ternyata kekuranganku, ternyata kekurangan yang ada dalam hidupku, kejanggalan dan yang seumpamanya, itu tidak menghalang mereka untuk mereka duduk bersama, untuk mereka berbual-bual, dan juga untuk mereka menanyakan sesuatu atau juga mendapatkan panduan dan bimbingan daripada Sayyiduna Rasulullah SAW. Tengok